evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. NSCN Congo pra NLTP Act opor NBCC civil societies khan ke support kurishi. Lotha Hoho pra Naokhuti te pastor ke physically assault kura to condemn kuri kena strict action lobole demand kurishi. Kolkata rape and murder case te Indian Medical Association pra former RG Kar Medical College and Hospital laga principal Dr. Ghosh laga membership suspend kuri dishi. Novak Djokovic US Open laga third round te punchishi. Nagaland government alag alag stakeholders, civil society organization, tribal bodies, political parties aru elected representative logote choli thaka Naga political issue to address kuribole consultative meeting lobole plan kuri kena jai ase koi kena Minister KG Kenye pra janai dishi. Approach etu to important ase kile mane first time nimite political parties khan Political Affairs Committee, PAC under ahi kena Chief Minister Residential Complex te log kurishi. Kenye janaishe ki age te thaka committee pra issue khan kote charishe, tate pra Political Affairs Committee, PAC khan kam kuri kena jabo, hoile bi strategies khan to nutun hobo koishe kile mane Naga political groups khan ekta hoi kena kam kuri kena jabole napari kena ase koi kena janai dishi. Kenye janaishe ki efforts khan iman di kena bi groups khan alag alag hoi kena ase, juntu pra peace negotiation nimite diktar hoi ase koi kena janaishe. PAC pra direct public logote engage kura laga importance to mani kena center ke aro to nutun groups kun ke bi recognize na kuri kena itya thaka khan ke ekta kuri dibole urge kurishe. Kenye pra Nagaland Liquor Total Prohibition Act, NLTP Act 1989 opor concern khan address kuri kena act itu lift kuribole against kuri thaka to ekdam unnecessary ase koishe. Kenye janaishe ki NLTP Act itu to ekta religious nahoi kena social issue hisab te sabole lage koishe. Minister Kenye bi Eastern Nagaland People's Organization, ENPO issue opor update di kena ENPO leaders logote kotha to positively hoi kena jai ase koi kena elected representative aru ENPO majote cooperation thaki kena bhal solution ekta anibole opor importance janai dishi. NSCN GPRN Khango faction pra through taikhan laga MIP, Ministry of Information and Publicity, state government pra NLTP Act to partially lift kuribole consider kuri thaka to strongly oppose kuri kena state government ke decision to aro bi ekbar bhabi kena sabole janai dishi. Group pra Nagaland Baptist Church Council, NBCC, Naga Mothers Association, NMA aru dusra civil society organizations pra act to lift na kuribole pressure di kena ja opor taikhan laga support janai dishi. NSCN GPRN Khango pra argue kurishe ki state ekta Christian majority region hua laga hisab te Nagaland Mudu nishina social ills pra dur thakibole lage koishe. Kile mane etu pra Christian values khan hisab nathaka nishina hoi jai koi kena janai dishi. Group warn kurishe ki NLTP Act to repeal kurile etu pra communities aru national workers majote jhamala bishi hoi kena jabole pare koishe, juntu pra state laga peace aru Naga nation cause to threaten hobo koi kena warn kurishe. Group pra civil societies khan ke ahi thaka generations khan ke Mudu laga danger te pra bachai kena rakhibole urge kuri kena state government aru legislatures khan ke bi Naga manu laga sentiments respect kuribole urge kurishe. Group janai dishe ki act itu lift kurile bishi alag alag societal diktar olabo koishe, juntu nimite 60 MLAs khan Nagaland laga history te taikhan ekdam biya pra yad kuribo koi kena warn kurishe. Lotha Hoho pra Naokhuti town te August 24 tarik din Akhe Kevi kun NSCN K Khango laga cadre ase, tai pra pastor ke physically assault kura to strongly condemn kurishe. Lotha Hoho Vice Chairman Matang Humtsoe aru General Secretary Tsupon Mori pra act itu inhuman aru barbaric term kuri kena culprit against ekdam strict legal action lobole demand kurishe. Lotha Hoho pra law enforcement khan ke incident itu to thoroughly investigate kuri kena accused ke under National Security Act, NSA book kuribole urge kurishe. Lotha Hoho pra warn kurishe ki jodi ahi thaka future te aro Lotha individual kun laga opor te bi eneka hoile organizations khan logote Lotha Naga tribe khan cooperation to khotom kuri dibo koi kena janai dishe. Kolkata rape and murder case kote RG Kar Medical College and Hospital te 31-year-old junior doctor ke rape kuri kena morai dishe. Itu laga incident opor Indian Medical Association, IMA pra college itu laga former principal Dr. Sandeep Ghosh kun incident itu hoi kena 2 din pichete resign kurishe, tai laga membership suspend kuri dishe. Suspension order te Indian Medical Association janaishe ki Dr. Ghosh pra situation to handle kura time eku sympathy aru sensitivity dikha nai koishe. Association bi note kurishe ki West Bengal laga alag alag medical organization pra Ghosh against action demand kurishe koishe. CBI bi case etu te Doctor Ghosh opor second round polygraph test loishe. Agency ke case etu te progress kenika hoi kena jai ase, etu opor report submit kuribole 3 hafta di kena ase, juntu laga deadline to September 17 ase. International news te former Hamas chief Khaled Mashal pra suicide bombing to aro shuru kuribole koa opor Israeli security cabinet aji log kuri kena situation opor kotha kuribole ase. Arab media pra public program Istanbul, Turkey te Mashal pra Hamas khan Israel te suicide bombing shuru kuribole lage koishe koi kena report kurishe. Mashal bi Palestinians manu sob ke ekta hoi kena suicide bombing to aro shuru kuri kena jabole matishe. Sports news te US Open te Laslo Djere third set te early retire kura pichete Novak Djokovic third round te punchishe. Djokovic 6-4, 6-4, 2-0 pra lead kuri thakishe, juntu pichete Djere tai laga jokhom nimite medical time out loi kena second set te retire kurishe.